Message to our Benin presenters, Atiti and Frank. The way una take dey describe Uma Kpekus for this social media as a Benin man, that una call una self, is very annoying. No be only Benin woman come abroad, come do ashawo, if there is anyone that even do ashawo. No be person say, make una fall victim for men, for woman hand. So all those, the way una dey insult women Kpekus, all those talk, e need to stop. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, Osho Proud Mom, AKA the Lioness, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister. Do me well, like and follow my page, share my video, and leave a positive comment below the comment section. Good morning, guys. Good morning. Thanks for stopping by. I get star for my page. If you want give me star, you are free to support me with star. God bless you. Candy J, you are welcome. God bless you guys. Thank you. My people, this message na for Frank and Atiti. You understand? Thank you. Frank and Atiti. They say too much of everything, eh, is very bad. Thank you, Latum. Latum, you can be eating it and be washing, oh. Your breakfast first, okay? You understand? Onegima o. This one no come good. The way una take dey describe our women Kpekus. No be women say make una no get man now o. No be women say make una baby mama run leave una o. No be women say make una ubo, make una no get respect to keep woman o. No be Benin women tell una like that. Una dey feel me? When e be say every small thing, una frustration, una dey put am for women Kpekus. And the goats among women, Benin women, because say dem no marry from Benin or e no concern dem, dem dey follow una dey rubbish our women. You understand? Which is uncalled for. Please, guys, share this video, guys. Too much of everything is very bad. Erima, Erima, you dey talk to Evariste, you are welcome. You dey talk to Don Smart, abi? You say you dey fight for woman, dey talk to Don Smart. We no come understand who you dey fight for, whether na the women you dey fight or na Don Smart you dey fight. We no come understand. You dey insult women toto, you dey insult, call Don Smart Shentro. Who no know say our Benin boys for abroad, eh? Na Shentro una be. Am I? Thank you, guys. Please share this video, guys. God bless you. Who no know say una be Shentro? Una wey even dey talk to Don Smart, how many of una free for inside? How many of una? All of una na Shentro. But una say una dey fight for woman, say they Don Smart dey do Shentro. Eh? It's not enough o. But na Don Smart una dey talk to. When e be Shentro, abi na women una dey describe their toto? Na women una dey describe their toto, abi na only Benin women dey come abroad come dey do ashawo? Woman wey e come abroad come do ashawo, and man wey e come abroad come dey follow the old woman for document or for money or for accommodation. What makes it a difference? Eh? As dem dey see ashawo for woman, na so dem dey see ashawo for men for Benin. Who dey fear to talk to una? Na only una puppies. Please, guys, share this video. If una no like una man dey describe woman toto, it's not good. Please share this video. Too much of everything is bad. Oga, e too much igbe. If dem dey fear to una, I tell una say I no get why I dey fear for this social media. Just as if dem come dey talk to una for una misfortune, dem go say e dey love her, e dey love her. Love who? Love who? E dey love her, e dey love her, e dey love her. Love who na? Who love who I dey love? We no sawa, toto when e sawa. Which kind talk be that? Which kind talk? They go turn on here. Una when they support them, tomorrow they will still saga una. Na so una toto go sawa also. Na so una kpekus go still sawa. Why una go dey describe woman kpekus? Say, all those women, woman when they do ashawo, they talk to me. Woman when they do ashawo and man when they come abroad, come dey legalize to duvaga old woman. When you reach to born your mama and that ashawo, wetin make am difference? Why you look eh? Na only woman dey do ashawo for abroad. Ikwe dokpo gba ashawo ah. Man when he come abroad, come dey with woman of 60 something years. Is that not ashawo? What makes it different? What makes it different? Man, but why come here? Man, no let me bad tongue go. Please, guys, share this video. Too much of everything is bad. Egima. Egima. Now where they for call one ashawo. Tomorrow they come call you ashawo. Then they come call you ashawo. Haba. Haba. Me dey shame for una. I dey shame una shame as a Benin man. You understand? I dey shame una shame. Uwa ma. Benin men una good. Ma una no vex o, na fire back I dey o. Fire back. If una like, una kill una sef. I don't care. I don't care. Enough is enough. Na because of all those talk. He said some months ago, when he come make me dey do content, say na gbola, when he reach gbola, na woman dey lawyer for. They say they miss Arere na. Wetin? Wetin? Who call una man? Wey una dey feel say na only una get mouth to talk to woman. Na only una start to dey do ashawo for abroad. Na only our women start to dey do ashawo for abroad. Wey una dey come dey see all women as ashawo ah. Before they talk ashawo, before they talk ashawo, wetin be una problem? Gwongbeluwa. Uwa gbeo ah. Una dey mad? Me, e dey my body. Na make me be single mother. I agree. I no dey carry the frustration enter person body. That character when e make woman dey dump una nyash because say una useless. Make una no go dey use the frustration come take dey enter all women body. Na person say make una no get manner. Omo when uwa ohuwa. Na person say make una useless. Na person say make una no get respect. Man wey you no get respect, how you want to keep woman wey una dey find one respect una? Eh? No be the same character wey una get. Una no vex. Kata dey worry me since yesterday. The same bad character wey una take dey call woman ashawo. No be him make woman dey drop una nyash. Please, guys, share this video. No be the same character. When I dey talk am that time, they say, "Hey, he no get man, how can woman? This one, he follow this one, he no good." No be the same character make una useless wey woman take dey dump una nyash. Eh? Good afternoon, everybody. Good afternoon. Una no vex. This food be like say I drop am. No be the manner, no kweya ju wa poja. Abo, una hear when to the una wait. Ogun Agbeluwa. Too much of everything na ma. Na only Benin women dey Facebook. Na only Benin men, thank you, dey Facebook. Wakpare Facebook. What, as una useless. Na so Igbo men dey come out, come dey describe their fellow women kpekus. Igbo women no dey come abroad to do ashawo. Yoruba women no dey come abroad to do ashawo. They dey come. Why e come be say na only Benin women go come different among Benin? No one na luga eno go anagbele ruwa gbele juwa. When wa ya mu ya dogboto. Thank you, Katerina. You understand? Too much of everything is bad. But wetin be una problem? We dey in a problem wa? Na today they start to dey see single mother. When e be say those cyberspace single mother come to, or woman come abroad. Na all women wey dey come abroad come do ashawo. Wey una go dey address all of them as ashawo ah? Wajare ah. Wajare ah. Na only una dey Facebook. Wey una dey less than all Benin women for social media. Na only Benin women dey Facebook. Nekwena mugwa. Una go pass the main ashawo. Una dey call innocent people ashawo. No go gbeluwa. Na person say make una useless. Ashawo as a woman, a man when you go abroad, no be only one woman you don carry dey legalize, no be two you dey legalize, no be three you dey legalize, no be four you dey legalize, no be five you dey legalize. Wetin makes you different from ashawo? When you wan look at, when you wan look at, wetin make una different from ashawo? You come abroad, you no go work as other men. You dey from one woman, dey jump from one woman. Are you not ashawo? Eh? Are you, at least ashawo dey use rubber. You dey use rubber? Well, we rubber. Una dey use rubber? Una dey use rubber? At least ashawo dey take prevention. Una dey take? Why take? Una no dey use rubber. Ashawo dey use rubber. E dey dey kpekus wey una dey legalize, dey duduvaga. Una dey use rubber? No. Why lo? Why lo? At least ashawo go come abroad. Please, guys, share this video. Wetin? Happy weekend, everybody. We go and gbolowa. Why stop him, man? This fruit must comot. E be like say na dey give me cough. Ashawo go come abroad. Eh? They go do ashawo. They go born. They go build house. They go help their family. What about una own? Wetin una don achieve from all the legalization of old women wey una dey carry? Buwa mi ebo. Buwa mi eri la ti abo. Wetin una see bring come out? When e be say kpekus wey dem take dey do ashawo, uwa le, uwa gba kan jikiya. Nuwa fear ne jikiya. Nuwa gba kan jikiya. Wetin? Who dey fear una? Ashawo, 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 ashawo. Una go see woman wey una dey call ashawo, una go lick her kpekus, una go carry am. Is that not wetin makes ashawo different for una? Na only Benin people dey social media kwemuwa. Una no dey shame? This one wey una dey share women kpekus for WhatsApp dey go, and you no gba no am. Even though na fake o, na real o, na good thing for una, wa kpare media. How many Igbo men go come dey share their fellow Igbo women to Benin men? Make dem dey see. No go na kworuwa. Benu waya we waya ni ruwe ki bia ki kwo. The men and the women that is involved in this heart. How many Esan man go carry Esan woman toto come dey send for una for WhatsApp, make dem una come dey see? No gugberuwa gbijuwa, ijuwa beruwa no makoko wasea. Una papa, una mama me, wey no train una well. All of una, as una take dey do that thing, no go kworuwa jiya oa. Wa kpare social media. Na only una dey social media. When e be say Benin women no come get respect for una hand again, una dey sell our women to other tribe. Wajaria. Say, oh, Toto when e sour, how dare you use that statement in a woman? Ah, Ogun dey kpa una. Who dey fear una? As una call una self a man, una call una self a man. Which kind yeye man, useless man una think say una be? May Ogun kpa una, kpa people wey dey support una. The useless women among women when e dey support una. Ogun ogbeluwa ya. Ogun ogbeluwa ya. Ogun dey kpa all of una. As una take dey support men to dey bring our women to dey share am. Ogun ogbeluwa. Ogun dey kpa all of una. Anybody as una take involve. Eh? Ogun dey kpa una. Na toto, that toto na dem take born una. Na that toto na im born pikin. Omo, why go una no come let me join una gang wey una take dey curse una pikin, eh? Make una no let me provoke, not to control my speech. Na that toto na im born the children wey go bring shame and disgrace come for una. Nuwa gbe o. Nogun gbeluwa. Nuwa ju bi ekwe ini. Na go do gugbuwa. Na only una dey media. Una go work. Social media money no go solve una frustration. Eh, solve, eh. E no solve am. Una no fit dey bring down our women down because of una benefit. No go kpa una. Too much of everything is bad. I talk at it in a row. Fine, say woman carry your pikin go where e carry am go pa. Ni ye do, ikwe do si juwa gbe ya. Una say no be yours, say na e get the one una dey talk to. How dare man dey describe woman kpekus? Anyone wey una dey talk to for inside, which one deserve am? They don't deserve, eh? Which one deserve the heart to dey describe woman toto nogu gbeluwa, nogu kworuwa? Omo si juwa egbe a. Omo si juwa egbe a. Na person cause una pain. Wetin come concern saga? Concern toto. Wetin concern saga concern toto for inside? Why is omo si juwa egbe a? Make una repair character, una no worry. Please, guys, share this video. Repair character. Una no wan repair character. Make woman for dey stay una house. Why o? Una be traditional men wey you no dey sell market. Traditional men in Lalue. Traditional men wey dey legalize kpekus. Lazy youths. Awigbani taba. Awo zuo. Awigbani ohua. Awege enene na yawu. All the Yoruba women dey come Europe. Dem dey do ashawo. Ghana people dey come Europe. Go bench una dey full glass. Igbo dem dey do, but only the turn and look eh. Nenu ashawo gbagbela kan jike wa emiwe na ya gba ashawo ni wa like say. Toto wey dem take do ashawo na una dey love to suck pass. Una no dey pass by. Wa egbera, wa man legalize. Please, guys, thumbs up to this video. Una dey give me love and like, abeg. Una give me star. You know all those puppies that sabi the report. Do you understand? If they see toto wey dem take dey do ashawo, eh? They go say, "Wow, what a beautiful kpekus. I must legalize." They go use teeth. Ya ya kori ene, ya kon ya ya hitonoruwe na ya gbegbe akia. Venu wa mi unu atitini. Eh? Akwe no ni munu yoma we. Akwe ne venu unu atitini je no ni munu yoma because oni amunu yoma we vampire or masse. A vampire or masse. We wa better mu. You go better when you give your toto to vampire. Abeg, una give me love. Una use star, love and like to support my page, abeg. You understand? If you better give your toto to vampire than to give all those useless men like Atiti and the gang. For Sunui, Agomogwe Bogbea. Who dey fear una? Who be una? Who una think say una be? Who una think say una be? Okay, you come out say you wan support the girl wey Don Smart chop him money. Abi? Okay. We appreciate una say una thank you for the star, my love, Kwasi. God bless you. May star never depart from your home. Okay, fine. Una still get sense. Una no say because say na woman, na woman na normal thing for man to dey do shetro because then the shetro Frank will tell you how me which one good among Benin men. Who no know Benin men as a shetro? You not be do me. Okay, when I want bebe gusana dey tell no, because if person come dey talk, dey talk, dey talk, they go say they love her. Love who? Love who? Have who? Love who? Love who? Who wan love who? Na wetin dem dey use una do? Na woman wey never still get sense, na go still go solo carry Benin. Some Benin boys o, no be Edo State o. Na Benin dey go dey rubbish Edo as a whole. Abeg, if una wan carry from Edo, make una avoid the Benin. We too useless. No be, I no dey, my papa and mama na be Benin. Me, I no dey, ya useless gbe. They are the lazy youth suffer in Edo cyberspace. Do you understand? Lazy youths wey no get use. Na woman, oh, Omoregbe, God bless you for the star. God bless you, Kwasi. No go do for una, no go hard una. God bless you. Na lazy youth na dey see fault in a woman's hand. Lazy youth, abo lalu of church girl. No wa gbe o. Wetin? Since last week, e go over just now. E go over just now. Haba. The thing dey increase today, Ivie Toto. Tomorrow, Nenemi Toto. Next tomorrow, Nenemi Toto. Wa pare social media. Okwe Toto. No respect for woman body, private parts. Because of our useless men wey no dey wan work, wey woman dey feed, okwo feed ya. Na the ashawo money, na a lot of them take meet up. Eyi ashawo wa ya grow no kugbelu wa. No be ashawo money una take grow. Abo gbomagbe destiny ni remain. No be women dey feed una. When you come my house, 2 weeks wey you spend, you buy water. No be shetro. You buy water. You buy water, Omade. You no buy water. Wetin, who is good among you people? You no buy water, na me feed you. You even ask me for tickets. Eh? You buy water for the house? No. So tell me say una, all of una no be shetro. Eh, shetro wahi. Who no know una? Who no know una? Justice for Benin women, Toto. Justice for Benin women toto. Justice for Benin women toto. Too much of everything is bad. Justice for Benin women toto. Justice for our toto. Justice for our toto. Ogugbelu eru wa gbeli ju wa. Venu wa ya mu ya do ya ga. Na only woman dey social media. Please share this video. Too much of everything is bad. Otuagbe. Today, that one toto. Send me star to share toto. We gagi jue. Go make una dey share una mama toto. Make una dey share una mama toto. Wa ga wi ju wa. Uwagi, una come dey use toto dey beg for star. I go still do una o. Uwagi jue ya beg star. Una dey use toto dey beg for star. Ogun waju jeme star, lazy youth. Make una go work. Make una go work. Una no wan work. Una dey leak from one country to another. Ne kwene mu wa checheke. Justice for Benin women toto. Justice, justice, justice for our toto. Justice for our toto. Justice for Benin women toto. Justice for Benin women toto. Justice for Benin women toto. Kwasi, thank you for the star. Justice for our toto. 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 Ogugbele ruwa gbili ju wa checheke. All the irresponsible single fathers go still dey call them. Thank you for the star, my love. God bless the pocket that the star came from. You understand? All the irresponsible rejected elements from Edo State dey support their useless acts. Ogugbele ruwa gbili ju wa. No ma koko wa say. Na go okpa una mama for not brought you people to know the respect of a woman. Tell me say this kind useless men that is displaying their stupidity in social media, they don't have fault. It's all women that come their way that have fault. With una character, people dey know who you people is. Fools. Goat. Abola lu ofeshe gabunu no gbuwe. Abunu no gbuwe. Haba. To mouth wey dey spoil toto. Make una no give a power titi toto. Make una no give a titi toto to suck because una wear your omuweria. Omuweria unu no gbuwe. Mouth wey dey spoil toto. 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 Uwe no muweria. Uwe no muweria. Unu no muweria. Useless Benin men. Our men is useless o, not Edo State. Benin men is useless. Benin men is useless. Well, as una say una no let our women rest. Yeah, is a gbugwa. Breaking news o! If una no want make we dey curse una Benin men, make una call our useless men in order. Breaking news: women run for Benin men, run for Benin men, run for Benin men. Benin men is useless. Benin men is useless. They are chentro, they are chentro, they are chentro. They don't know how to take care of women. Na chentro dem be, they can talk story. Wait, make I play their story for una. As they wan try to take our sister money, they wan do am, na so so complain dem dey complain. Na so so complain dem dey complain. Today their mama wan kpai, tomorrow their papa dey sick, next tomorrow their pikin wan die, next day dem read all this. Na so so complain. Dem no dey fuck for free. Dem no dey make you come without dem no demand for money. Avoid Benin useless men o. Avoid Benin, no be Edo State o. No be Edo State, Benin men. Benin men is useless. Benin men is useless. Justice for our toto. Justice for our toto. Benin men is useless. Benin men is useless. Benin men is useless. Benin men is useless. There be shetro. There be shetro. There be shetro. Avoid Benin men. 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 Breaking news o, their Benin men. They no good to even do. They no good to do. They are agbomagbe destiny. No be Edo o. Edo, Esan different. How she different? The Benin one for inside, the Benin. Benin people are useless. So Benin men, no be the women o. Benin men, especially the one in Edo cyberspace. Please, guys, share this video. Too much of everything is bad. Then they create our toto, they share. Then they bring our women down. Then they bring our women down. Then they disgrace our women. Awolalue. If na another person dey una category, wa kegbe oko. If na another person dey with old women for how many years, nothing show for it. Una no let person hear what everything una dey do na be real. Awa be you wa wa. Aye wa be you wa wa. It's too much. It's too much. Which kind toto saga be that? Which kind toto saga be that? Which kind toto saga? Wetin? Wetin? Vo problem wa? For a problem wa, enye too much gbe egi ma. Egi ma. Wait, make una listen o, as they take dey roll. As they take dey na so so complain, dem dey complain. Because say you see money for my hand, I no give am. As e comot, the character change. Na so dem be. Na this story wey this girl talk so, na him still perform for my body. Una dey feel me? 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 Na the same character. Eriya Wache, indirect asking. No time their problem take dey finish. Their problem no dey finish o. Their problem no dey finish o. Their problem no dey, they no know how to sell market. They no know how to sell market. They no know how to sell market. Iye weki. Iye weki. Where my Bluetooth? Wait. Make una come hear our sister story. Make una take learn. Please, abeg, make una give me love and like in case they wan come report my page. I said thing. Make the love and like, e dey make video go strong, abeg. If una fit give me star, give me star, support my page. God bless you. You understand? Or Ogun Agbeluwa. If I face una, no woman, una no go ever see woman for Edo cyberspace. Why give me no muwa? Eki ma gbuwa ya. Eki gbuwa. How una go dey create, dey use women to dey do rubbish? Eh? If una dey this Europe, you don follow Benin women. Their problem no dey finish o, and their gbola, Erioshi, Carol. This one, if e big like this, e good. This tip of this gbola, you see am? Na so their gbola be, iyekia. Na so e be, iyekia ne twin, have iyekia, ekia ne sario boji, gbola good to touch like this, to put mouth. Their own no dey reach to hold. Eki eja yo bokan, eki eja dayi, esa dayi, ekia no, ne yo hore. Is that one Egbola? Is that one Egbola? Egbola ne ja yo bodaji. Egbola ne ja ho. If you dey do gbola, you want legalize, man. E no reach you ho. Is that one Egbola? Is that one Egbola? That is not gbola. Egbola when e dey reach woman ho, e go do am like this. Na that one woman dey loyal for. Gbola when e dey reach the hole like this, na woman dey loyal for. Gbola when e dey put food for table, na woman dey loyal for. Gbola when e get respect for women, na woman dey loyal for. Gbola when e no get respect, e no dey put food for table. The woman no dey loyal for am. Okay, so respect women, bro. Too much of everything is bad. Avivi Ave useless men wey their character make women gog, over gog. Na dem gog una frustration, una frustration. When we were get on the social media, Ogun Agbeluwa. If una get my own, make una carry am come out. If una get my own, make una carry am come out. Na Photoshop that dem dey share. Photoshop, and it's very painful say that they use our women to talk where they legalize how traditional men in Lalue. That they use am take dey do rubbish for social media. Ave kpekus washer. Ashawo toto repairer. Uwe no go ni yala lo o. Toto when e dey smell, na they like to dey suckalize. If you no dey smell, Benin boys no dey suckalize o. Na the one when e dey smell, they dey love to put mouth. They love her to put mouth. So without smelling, they no dey do. Thank you for the star, Osayi. God bless you. Without e no dey smell,